Tara, takbo ikaw, mga tayo star, dali. Uy, daming star, be. Daming star, oh. Daming star. La, tara, la. Pangkunin mo, dali. Pangkunin mo star, dali. Nakadaming star ito. Ito, unahin mo to, dali. Kunin mo to, dali. Dito ka. Tara, lagay mo dito. Lagay mo star. Ito, star, oh. Wow, star. Lagay mo dito star, dali. Star, ipunin natin, star, ipunin. Saan pa? Yun pa. La. Ayun. Ito pa, star. Oh no. Wow, star. Kadaming star. Star, yan ba? Starfish. Wow, star. Sana, yun. Ayun pa, tapahan mo, dali. Kadaming star. Yan o. Ito, star. Kuha mo yan. Lalaki. Big star. Hindi na. Pangkuha mo star, dali. Dali mo dito. Ayun. Dadaming star. Wow, star. Ano yan, be? Star din. Star. Tara. Dali. Dali natin yung star. Starfish. Dito, dalin mo. Daming star. Ito pa. Yun ba? Yun pa, yun pa. Ang star. Ang ipon na rin dali. Padamihin natin ng star. Duglit. Ha? Dugliit? Bakit naging dog na yan? Ito duglit. Duglit. Saan? Ito duglit. Ito. Dugliit? Oh. La. Ito pa. Yun pa, kadami pong star, oh. Star. Dito, dalhin mo lahat. Starfish. Ha? Ipunin natin. Ipunin natin ang star. Huwag may tapon. Ayan pa. Ito pa, star. Lah, daming star. Dali, ipunin mo ang star. Yun pa. Yun pa. Tari, ala. Star. Yun pang star. Daming star, ah.